بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا مري ألقون من بلالاني مي أمتك إمه هي أمة بيكي بغنتو. هذا الله سبحانه وتعالى كلام فتوغا وني mi ummataki emme he ummak kamuga bayan kurawafa egotum Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurawafani kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah tiaba mi honnaki ei mistakon geteren nerevifawa emme he ummate kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas mistakon geteren nerevifawa emme he ummate tiaba mi honnaki ekan egotan evani ki vegento ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah ei tiyabami honnaki heokan kaman amurko adi nubakan kan nahiko adi Allah subhanahu wa ta'ala iman wa baykamuga wati ade mi ayatu ga Allah subhanahu wa ta'ala ekalaange iman wa wahaka genawumge kurin emme he ummate ge gotuga leifawa mitin sababu geteren ekalaange iman wumuge wahaka එබෑගෙනවුන්ගේ කුරින් හේවකංකමං අමරුකෝ නුබෑකංක නහි කුරුම්ගේ වාහක ගෙනස්පා වමුන් අලුගොන් මෙන්නන් ඒකමුගේ මුහිමුකම් වර බොඩ තසවුරු වෙන්දේ ආද එහෙන්කම මේ ආයතුගේ තෆ්සීරුගා මුෆස්සිරුන් විදාලු වෙෆා වනි අලුගොන් මෙන්නකි එම්මේ හේව උම්මතුගේ තෙරෙන් වාම් බේනු වාකම්ගේ වානම මි සිෆාන් සිෆලි බිගන්නන් අලුගොන් මෙන් බේනු වාකම්ගේ වානම අලුගොන් මෙන්නකි හේවකංකමං අමරුකොන් আদি නුබෑකංක නහි කුරා බැක්කමුගා වාංගෙ බෙජේ එහෙන් නොයජකම ගවානම මේ හේයකන් අලුගොන් මෙන්නක නුලිබේන කමුග තෆ්සීරු ඉල්මරි බයන් කරාපනි ආදේ අලුගොන් මෙන් මේ මවුලුගා වාහක දක්කාරුග අලුගොන් මෙන් දන්න ජෙහෙ හේයකන් කමන් අමරුකොන් අදි නුබාකංකන් නහි කුරුම කීමි එකමුග සබබුන් අලුගොන් මෙන්න ෆලාහා කාමියාබ් ලිබෙන් වේ කම් කමුග වෙස් আদি මිකන් නුකෆි කමුග වානම මිකමුන් දුරුහෙලි වේදාන දුරුහෙලි වෙච්ච කමුග වානම ඒගේ සබබුන් අලුගොන් මෙන්න ලිබේනි කොම්ෆද ගෙල්ලමෙතෝ සල්ගොන් බලාලං එබෙජේ ආදේ හැම ඒගොතොන් අලුගොන් මෙන් යජූජ් අදි මජූජ් බාගාගේ මීහුන් එබෑ මීහුන්ගේ කිතුනා අලුගොන් මෙන් සලාම වන් තී කිහිනක්කම සල්ගොන් මෙරේගා ඉන්ෂාඅල්ලාහ් බලාලාන ආදේ එමෙ ෆුර්තමානුන් හේවකං කමං අමරුකොන් අදි නුබාකං නහි කුරුමුගේ සබබුන් අලුගොන් මෙන්න ෆලාහා කාමියාබ් ලිබේන කම් අලුගොන් මෙන්න එගිගෙන්දනි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වහී කුරවා ෆවේ ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون تيبامي هم ترين بايكو واشي كونفد بايكوتو يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر هيوكن كما غوالا هيوكن كما دعوة ده هيوكن كما أمركم أدي نباكن كنهي كرا بايكو එකන් එගොත කොෆි කම් ගවා නම කියනත්ව වානි වඋලායික හුමුල් මුෆ්ලිහුන් එකන් එගොත කුරා මිහුම් එයියේ කාමියාබ් ලිබිගම් වා මිහුනකි එයියේ ෆලාහ් ලිබිගම් වා මිහුනකි ආදේ අලුගොන් මෙන් මිකමුන් දුරක් කොස්වි කම් ගවා නම හේවකන් කමන් අමරුකන් අදි නුබාකන් ක නහි කරුමුන් දුරක් කොස්වි කම් ගවා නම එකමුන්ගේ සබබුන් අලුගොන් මෙන්න ආමු වෙගෙන් වා කෝෆායන් අතව දාන කමුගේ බිරුවස් අලුගොන් මෙන්ගේ තෙරෙන් කොම්ම මිහිගේ හිතුගා ඔන්නගේ බජේ ආද එද්වහෙග්ගා නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම සිහි වඩාගම් වා හාලුගා එකලේග ෆාන් මි වඩාගන්නවනි එකලේග ෆානුගේ අබිකමලෙක් කමුගාවා සයිනබ් බින්ත් ජහ්ෂ් රදියල්ලාහු අන්හාගේ අරිහා එහෙන්ද සයිනබ් බින්ත් ජහ්ෂ් රදියල්ලාහු අන්හා එකලේග ෆාන් ගෙවපාවනි කීනතෝ සුවාලු කරවමු රසූලා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම සයිනබ් බින්ත් ජහ්ෂ් රදියල්ලාහු අන්හා හදීස් කරවනි ලා ඉලාහා ඉල්ලල්ලාහ් වයිලුල් ලිල් අරබි මින් ශර්රින් ඛද් ඉක්තරබ් Allah fiyawa hagwegen alukam bebe ilaha kunwe wailul lil arabi min sharrin qad iqtarab eba mihunna halak hutte eba mihunna khari wefawa ga wefawa bodu musibatege halak eba mihunna hutte futiha al yawma min radmi ya'juj wa ma'juj mithlu hadhihi miyadu wani ya'juj adi ma'juj baga ga mihun eba mihun hayyar kuram taka renifawa farum mihatan huluife එහෙන් හදීස් කරවම කෝගා එකලේක ෆානුගේ බොඩුවාන් ගියා අදි ෂහාදන් ඉංගලි වක්කොල්ලා මිෆදන් ඉෂාරක් කරවමනි මිහා තම්වනි හුළුවිෆාකම් යජූජ් මජූජ් බාගාග මීහුම් nikume duniya matiga fasada feterum
bandu kurumattaka Dhulqarnain bina kurawa fawa farum mihata mani huluwegen kamuga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurawani ehindu Zainab bint Jahsh radhiyallahu anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya sual kurum vidalwani ya Rasulullah anuhliku wa fina as-salihun Allah ga Rasulullah timammen halaku wedane hiyye timammen ge terega heodafa salih amal kurami hun tibba timammen ge terega namaz ko roda hifa zakat di ifada eki heodafa salih amal kurami hun tibikamuga bias timammen halaku gen gostane hiyye hindu nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadith kurawani qala na'am idha kathura al-khabath adehe ayke ekan egota wegen higa dane idha kathura al-khabath nubaa kankan ituruwe nubaa kankan ginavedze kamuga waanama adi nubaa kankan inkar nukurave kamuga waanama heo kankan emihege amilla nafsagen heo kankan kurami hun tibikamuga vies amilla nafsagen heo kankan kurumattaka namaduko roda hifa zakati adives amilla ekani ma ekani kolla ekeki alukantatta kollagen mole kitama baawar mihun tibikamuga vies efada kitama baawar salih amalta kurami hun tibikamuga vies nubaa kankan kurami hun ginave adi nubaa kankan kurami hun kurana nubaa kankan inkar kurane ade inkar kurane bay netijje kamuga waanama munkaratta nahi nukurave kamuga waanama ekamuge sababum aamu wegemwa kofaen atuvedana kamuga nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadith kurawa kamwani adives alugan menna mikan engiganda eta baawru ayataka hadith taves asfave ekotun e aamu wegemwa kofaen anna hinduga e kofaayakun efada kofaayakun halakowegen daani hama ekani nubakankan kurami hun ekani nokam salagon men kirit qur'ana balala kamuga kirit qur'ana balala kamuga waana malgon men fenigen daane kofa anna hinduga munkara nahi qur'ana mihe netijje kamuga waanama miskituga namaz quran inna mihaves rodai fan inna mihaves adives mifada eki amilla nafsagen qura eki heyokanta qura mihun ves shamil waana hada gotakan Allah subhanahu wa taala ge kofa as e kofa ga emmen halako gen daani ehme efada kofaayakun rakka teribumang Allah subhanahu wa taala wani kalange fotuga algon men emmenan indar deba wahi kurawafa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa tiyabamihum fitna veri adabakum birwati washe la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa efada adabe gannani hame ekani tiyabamihum ga teren nuba kankan kuri mihun nan ekanje none aniyawer mihun nan ekanje none annani kiya ehen kam walgon men engedani kofa anna hinduga kuriha emme shamil wana gotakan e kofa anna nekan efada kofa yakun algon men salam wa beenun kam ga waanama mujtamauga munkaratan algon men dela okorimati ga fenna hinduga algon men kama inkar kura bekkam ga waan ebeje algon men ge terega hinga eki munkaratan inkar konken algon menna mi ummataki algon menna kiyem he ummatu ge terem wegen daani adi algon mennan as daane aamu wegemwa kofa yakun algon men salam waani wes munkarata fenna hinduga ekan kaman algon men inkar konken ekaman algon men kurevonu gotakan algon menna libifawa wasilat akuge zariyan algon men inkar koran ebeje ade algon men inkar koffi kamuga waanama algon men ge zimma egotan ada kura kamuga waanama algon men salama waanakam salgon men engigende ekotun Allah subhanahu wa taala wahi kurawa fawani wama kana rabbuka liyuhlikal qura bi dhulmin wa ahliha muslihun Allah subhanahu wa taala evves rashen halakun kurawwe e rashuge ahul verin naki islah masakke kura bekkam gawanama eba mihun hama ekani amilla salih amal takoffa nimbalum ge badaluga eba mihun hewdafa kankan kuruma fahuga salih amal tak kuruma ekuga adi munkarat nahikum mujtama islah kurumattaka masakke kura hindega efada muslihun wata islah kurumattaka masakke kura fada bayako e mujtama ga wakam ga waanama efada mujtama ka Allah subhanahu wa taala ge kofa nana kam kalang wani mi ayatu ga bayan karawa enkam algon men ebe engigende algon men ge mujtama salamatu mi wannani nubakan kam ga ahul wani nubakan tat kurikam ga vias mujtama salamam mi wani e nubakan kam inkar kom mujtama islah kurumattaka masakke kura bayaku tibumuge sababun kam efada bayge adu mujtama kandwale vijkam ga waanama ekam wegen daani ege sababum aamu wegenwa kofayaka adab
e mujtamaakan husheligen daane fada kamakan aamu wegen wa kofaayegga muli mujtamaaga wa emmen hadakogen daane fada kofaayakan e mujtamaaye husheligen daane fada kamakan wegen daani islaham masake kura mujtamaa islah kurmattaka hewkan kaman amurkon adi nubakan kan nahiko e nubakan kamuge indar mistakun nade e fada islaham masake kura mihunge duluga taluwalwi e fada mihunge adutan huttalo wegen daani nurakkaatiri kamaka ආදෙහෙන් කම අලුගන් මේ මිකං කම වරබ් බොඩ සමාල වංශේ අලුගන් මේ මුජ්තමා සලාමකම් මති බේව මට්ටක අලුගන් මේ මිකම සමාල වංශේ දැන් මිහා හිසාබුන් ඔෆදි දාන සුවාලෙන් එයි මුන්කරාත්තකන් ඉන්කාර කරන ජෙහෙනි කොම්බෙත්තෝ ඒ කමකී කොම්බෙග්ගේ වාජිබෙත්තවදි කොම්බෙග්ගේ මස්ූලියතෙත්තෝ ඒ කමකී ඒ හැම එකනි ඉල්මුගේ අහුල් වරින්ගේ මස්ූලියතෙත්තෝ නුවත ඒ හැම එකනි ෆුදුහුන්නා සිෆාගේ මස්ූලියතෙත්තෝ නුවත ඒ කොම්බයිගේ මස්ූලියතතෝ කොම් බයකතෝ එකන් කරවේනේ අදි කොම්බයතෝ එකන් කරන් ජෙහෙනි මී අලගොන් මෙන් මිහා හිසාබන් කොල්ලන් ජෙහෙ සුවාල ආද මි සුවාලුගේ ජවාබ අලගොන් මෙන්න නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලමගේ සුන්නත බලාලාකම් ගවානම ලිබිගෙන් දානේ එකි මීහුන්න මුන්කරා නහි කරවේනි එකි දරජයක් කම් ගවාතීවේ නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම හදීස් කරවා ෆවනි මන් රා මින්කුම් මුන්කරන් ෆල්යුගයිර්හු බියදිහි තියබෑ මිහුගේ තන මීහක මුන්කරාති ෆෙනිජ කම ගවානම එමීහගේ අතුන් එකම ඉන්කාර කරාශේ එක මනා කරාශේ මුන්කරන් හුට්ටුවාශේ අතුන් අදි කොම්ම මීහකි අතුන් හුට්ටුමුගේ කොළදානක ලිබිගෙන් වාන මීහක නුවාතිවේ එකලේ ෆාන් හදීස් කරවනි ෆයිල්ලම් යස්තති ෆබිලිසානි එමීහකන් අතුන් මුන්කරන් හුට්ටුමුගේ කොළදානක නෙක්කම ගවානම ෆබිලිසානි එමීහගේ දුලුන් මුන්කරා නහි කරාශේ මුන්කරාත ඉන්කාර කොම් එකන් හුට්ටුවාශේ adi dulum wes inkar kurumuge kuladanakan komme mihaka libigen nuanati wen wata nudibidanati we kan nukura vidanati we kale fan hadith kurawani fa illam yastati fa bi qalbi emihegge dulum wes ekaman inkar kurawen nekkam gawa nama emihegge hitun ekaman inkar kurashe wadhalika adhaful iman adi hitun ekaman inkar kurumaki ei iman kamuge emme dashu daraje මානයකි හිතුන් අලුගන් මෙන්න මුන්කරාත පෙන්න හිදුග එම්ම කුඩමිනු හිතුන් එකමන් ඉන්කාර නුකරවේ කම ගවා නම එකමන් අලුගන් මෙන් නෆරතු නුකුරා කම ගවා නම අලුගන් මෙගේ ඊමාන් කමුගේ මින්බර වෙස් නෙතේ නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම බයන් කරාෆමනි එන්කම අලුගන් මෙන් මුන්කරාත්තක නෆරත් කුරන් ජෙහෙකන් අලුගන් මෙන්න එබ එගිගෙන් දේ වර සාෆුක එකන් එගොත කොග්ගෙන් කන් අලුගන් මෙන්ගේ ඊමාන් කමුගේ තෙරේගා අලුගන් මෙන් හිමෙනගෙන් දානි adi ei iman kamuge emme dashu daraja kamgas emihaka dulun inkar kurumuge bar dibifo ekkam gawa nama dulun wes ekamaka behe gotun inkar ko ekama idi kola wahga dakka ekam huttu mattaka algon menge adu ufulan jehe kan algon menna ebe engi kende adi atun ekama inkar kurumuge bar dibifawa farat takum komme mihaka wes emihekan atun e munkarat nahi kurumuge bar dibifawa tantanuga අලුගොන් මෙන් අතුන් මුන්කරාත්තක නැහි කරන ජෙහෙකම සලුගොන් මෙන්න එගිගෙන්ද එහෙන් කම අතුන් ඉන්කාර කරුම්ගේ කොළදානකම් වෙන් මීහක දුලුන් ඉන්කාර කුම්ගේ නුෆුදේනේ আদি දුලුන් ඉන්කාර කරුම්ගේ කොළදානකම් වෙන් මීහක හිතුන් ඉන්කාර කුම්ගේ නුෆුදේනකම් සලුගොන් මෙන්න මේ හදීසුන් වරසාෆ් කොන් එගිගෙන්ද ආදේ ෆහරෙග්ගා බයි බේෆලුගේ හිප්පුලන් අරා වඩාගම් ඔය සුවාලක වේදානේ ෆාලුග අලුගොන් මෙන් දෙන් ඉන්කාර කුරීම ekan pura mihun gowes hituga jehen no heyye algon men kiibegen heyye emihunna wakin emihun ehen embes mihakan nufenna gotan nasiha difa nimma nudam we kikuran he emmen terega faaluga ewahaka dakkami ade mi faharegga bay befulunga hippuluga ufedi daane suwade ade algon men dannan jehe kamaki mihaku sirruga nubakame kuratan algon men fenijje kamuga waanama efada halategga faaluga emihiga wahaka dekkumaki ei ego edevigen wana kamen nokon efada hadate galugon me sirrun emihaka nasihat teriwam wani erun emihako emme fasehan bada gannani sadekan egota nokoffikam gawana faalugo emihige wahga dakka kam gawanama e wani nasihat dinuma wara boda fadhiha kurum geteneka ehe namaves mujtamaga emmenge terega faaluga noba kankan kurave hiduga emihen avillen evani emihen ekura noba kan tattak emmena dakka fa eha hisabum ekaman inkar koran jeni wes faalu bakan algon men ekendani ade kobato mekamuge dalilaki ade abu sa'id al-khudri radiyallahu anhu ekalege faanaki nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge sahabi bekale ekalege faan muskule umuruga ekalege faan feni wada gannani eedu duwahegga eruge umawi khalifa mi kankurawwa gotaki eedu namadu algon menenge eedu namaduga kutuba mi kiyani නමාද කුරුම ෆහුගකම්
ehen namaves ekan egota kurumun eruga bay mistakon hutuba kiya gadiga hutuba adnaha dative kammi kurave gotaki hutuba em fortama kiyuma fahuga eid namaz fahum mikurani nabiya sallallahu alaihi wasallam eid namaz quran uganna devi gota idikola eya khilafam kanta mikurave gendani ei mistakon adnaha faabagan dative kan kurave gen agote kommekas adives migota nabiya sallallahu alaihi wasallam uganna devi gota khilafe baykhala kankan eruga mi khalifa kan hunnabi umawi khalifa ge kiban fenumuge sababum e jamaatu gawa mihunge tenen mihaku teduwe e khalifa yan ekan inkar kurawwa tiya kan kurawwani nabiya sallallahu alaihi wasallam ge sunnata khilafe kamga emmenge terega faaluga mi buneveni bunawunu hiduga abu sa'id al-khudri radiyallahu anhu nabiya sallallahu alaihi wasallam ge matiwere sahabiya ekalege faanu mi vidalwani e inkar kuri miha ena ge zimma rangala ada koffiya sababaki nabiya sallallahu alaihi wasallam hadith kurawwa fawe man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi munkarata fene jamiha ena ge atun ekan mana korash e foga demme algon mi zikur kuri hadith abu sa'id al-khudri radiyallahu anhu ekalege faanu mi hadith riwa kurawwa fawani mi hadisa dimagum enkamum e faaluga munkara kurawunu hinduga faaluga e nubakam sunnata khilafa amale kurawunu hinduga faaluga ekam inkar kuri miha ekam kuri rangal kamuga nabiya sallallahu alaihi wasallam mi mativeri sahabi abu sa'id al-khudri radiyallahu anhu mi bayan kurawani ema sirruga kurave kankam algon men sirruga nasihateri waawani e namaves mujtamaga badti munkarat faaluga promote kuru fedure ekam gawanama ekan huttu mattaka faaluga ekama idikola bas munamaki ei mujtama islah kuru mattaka algon men kankuran jehe wekkan algon men war saaf ko e baigente adi ekan nokofikam gawana mahamuwege ma kofa ekan algon men emme sushailigen gosdanakam war saaf ko algon men eba egigente ade algon menge mujtamaga islah masake kura mihunaki ei nuba mihunge gotuga sifa kura vidjakam gawanama ade eba mihunge duluga taluwalu mattaka masake kuravi eba mihunaki nafratu fadda wege gotuga sifa kura eba mihunna eki kahal ugu baatad de eba mihunge adu mujtamaga hadwale vidjakam gawanama ekamuge sababun aamuwege ma kofaen astane ade e indar kura bege indar algon men bala gannanga beje algon men nubakam mihu kuratan feni ade nubakan takan ehem mihunna dawat di nubakan ehem mihunna dawat dinumuga sawbun ehem mihun wese nubakan takon ehem mihunna akiuga naraka dan masakke kurave kam gawanama algon men naki ebayakan eba mihunna hewede mihkam gawanama algon men ekan e nubakam ki nubakam ekam bayan koddi eba mihun swarge gendiu mattaka masakke kuranga beje ade algon menna magumatin lofam mihe higafa datam fenijakam gawanam emiha e da maguga emiha kurimatiga bodu algonde hunnatan algon menna fenijakam gawanam algon menna ki lofam miha yan hewede mihekam gawanam algon men kinatto hadani algon menna eba fenigen de lofam miha hingam gas algon men embes bahen nubune ekam enan ekam inzar nudi hurejjakam gawanam ena damun higafa damun gosse algon go tere vettenakam adi vettijakam gawanam ena bodu aniya vedanakam algon menna ekam fenneiros algon menna ki e lofam miha hewede mihekam gawanam algon men ewahaka nudakka sukutuga hunnani so nuwata algon men e lofam miha ena kurimati ga ewa nurakkaduga inzar denito ehen ekan higafa e gotan nudan algon men inzar denito algon men naki hewede mihekam gawana mahama yagina salgon men ena ge kurimati ga ewa nurakkaluge inzar dene algon men hewede kam gawana algon men madu bunege adu niwije kam gawana ma durga ena unga sawu ena adu niwije kam gawana notu bala anugana wije kam gawana algon men bar goa fese ena kurimati ga ewa nurakkalum inzar dene ei algon men naki hewede mihekam gawana kankurana hama efadan bayaku mihun naraka dimala dairuga ekan egotan e babakan miharu eba mihun misrabu jahafa etibi nuba dimalakakam egotuga matiga marwejjakam gawanama narakkaga uguban eba mihun libidanakan algon mena fennakam gawanama algon mennaki eba mihun hewede bakkam gawanama algon menge zimmaen ei e nurakkalun salame kurum ehenkam e narakaga adabu libidanakamge intaru de mihunaki ebbe saleggai nafratu fatara bekkam algon men dekigennuane efada mihunaki ei hagigatuga hewede mihun ei mujtama islah masake kura mihun kamga algon men dekemwani efada inzaru ta bala nugan fikam gawanama kamwege dana gobes nabiya sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa taala wani kamwege dana gobes algon menna bayan kurawa ade qiyamat duwahu
narakaya mistakun ellalewe henduga kamwegen daana goen Allah subhanahu wa ta'ala bayan kuramu wahi kurawani kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir narakaya jamaatige bayaku ellalewe komme faharaku narakage khazandaru naraka balahattumattaka hawal kurevigenwa malaika bekalum vidalwe alam ya'tikum nadhir tiyabamihunge gaatan indaru dene bekalaku wada nugannawa hiyya evves kala tiyabamihunge narakaga nurakka bayan koddene evves mihe wada nugannawa hiyya ade nabi bekanu Allah subhanahu wa ta'ala funwa fawani mi narakaga inzar den ade narakaga inzar dinuma nabi bekaduna fahuga rasulullah muhammad sallallahu alaihi wasallam fahuga ekalege faanuge warta mudakam gawa e deenuge ilmu ippawaga tibbevi ilmari wadagam fawani ves mi narakaga nurakka terikamuge inzar den rasulullah sallallahu alaihi wasallam makkaga deena gawale bihinduga farubadege maccan araga wadagam sekalege faanu hadith qurawa fawani andartukum anin nar tiyabamihunna narakage adabegge indarti man kalega faanu debbame ade mikam migotan engiruga mi indara narakawanta verin moonu abrada fawakan algon menna ingendani malaika bekalun ebamihunna suwalu kuramum ebamihun gunana kamuga qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna nuuneke ehenekkamu timammenge gaatan indaru deena bek duniya matiga ay ade narakayan ellalewe mihunna narakaga baderi malaika bekalun suwalu kuramum ebamihun gunani nuuneke timammenge gaata indaru deena mistakun ay indaru timammenna bani dibife ehenekkamu kinettovi وقلنا هناك مغتيم من بنيمه ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير الله سبحانه وتعالى تيابامنا إبسط بابين مدبة تيابام عمل دكا واهكك تي آية حديث كوين تنون تي عمل دكا واهكك إبسط الله سبحانه وتعالى تيابامنا بابين مدبة إن أنتم إلا في ضلال كبير مغفرة دفعوا هناك استيابامنا ade narakawanta verin amilla mi i'tirafani ebami hunna inzar narakaga inzar dinu mattaka wadagen bekadunna ebami efada gotaka mukhatabukum efada gotakan e inzar kurave kurawun inzar kuraw mattaka wadagen farata doggo fawakama ade efaho ebami buran kamga waqalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir timam mennaki aduwa hawlun bekkam gawanama adi timam mennaki timammege buddhi visnawlun amilla buddhi visnawlun bekkam gawanama ehem bay visnafa ehem bay visnuma fawga de etzen algon me amilla buddhin nuisna balagatum badalu amilla buddhi visni bekkam gawanama ma kunna fi ashabis sa'ir timam mennaki narakaya wannan jehena bekkam ga nuihe فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعير ade eduhum narakawanta verin eduhum ebamihum amilla faafatakan i'tirafane fa'tarafu bidhanbihim ebamihum amilla kushan ebamihum i'tirafane eduhum fasuhqan li ashabis sa'ir ade Allah subhanahu wa ta'ala rahmatu ber kore fawa beke narakawanta verin naki ade mi narakaya wannan jehe mihum eduhum ebamihum nan e inzar dim mihunna duniya matiga e harukashi fikuruga beke e nafrat fatara beke ei miveni eveni kahala bayke kiya ebamihun na uguba denimani tive ebamihun eduhun ekama hitamakon ebamihun eduhun ekama hitamakon ekama kambadu wana kalgon men engedani adi ebamihun na duniya matiga kankure pawa gotaki nuba gotekkan eduhun i'tiraf wana kam salgon men engedani enekkamako duniya matiga ekan egotak kurum sawabum narakage uguba elibigendani ade miyad duniya matiga algon me ba haluga algon men naki heokan kama dawatudi nubakan kan nahi kura bekkam ga wanga buje mistakun narakan salametko mistakun ge kurimati ga nubakan kan kura ahul weringe kurimati ga ebami hunna baddal kurange narakaga adabun ebami hunna inzardi ebami hunge munkarat kan ebami hun duruhel kurumatta ka adu fula bekkam ga algon wanga buje adi efada bayaki ei vesalega nafratu fatura bay nukan algon men wara saafu ko dannange buje ekan algon me gota coffee kam ga wana heokan kam amru ko munkarat nahi coffee kam ga wana algon men naki emme he ummatuge tereng himenige dani ade duaaki Allah subhanahu wa taala algon men emme naki ves emme he ummatuge tereng wa bekkamuga lebbum ade algon men naki narakan salam be suwargege daimi niyame libe bekkamuga Allah subhanahu wa taala lebbum wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin